SSC Kanchanpur ni president. Hingke chini gari se chwng thaipsu chwng, mane madam song sino chwng nangkukmung maina. Mineral phaina khe bwswk nangnai o Khumulwngo? Sir, chwng gari thaiha laphirani khe chini khe bag se chini 18 ta bisi khe 6000 bai maio. Hingke tere satta bisi khe bo. 10 jona lage tamo. Hingke chwng bro 200 jona khe thai khe chini khe 1 lakh 30 hajar no. Bai joto media no tei joto naitongnai no jotono no paiple hamjakma tei choban chibai. Chwng tini oro kuthumani hingka hingkai chini bwskango 16 tarik January 2023 o chini kaisa mega mass gathering wngnani thangwi tongo TWF Central Committee bai ringjak o jonosobha. O jonosobha ni bagwi no chwng bahai khe o jonosobha no chari tisanani bagwi chwng chini block 44 ta block tongo, political block 44 ta, political district, baksa khe message rogo nugo ta, comment khainai rok, boroni 12 ta district rok hinwi nai. Obo hwnkha hwnkhe chini Tipra Mothani TWF ni political district se, political district chini 12 ta tongo. O 12 ta political district no borok no bo ringjak kha, ringwi akoi borok bai kok salai kha, class khalai lai kha. Borok bwswk borok phaiman, bwswk gari tubui man, obo hai khe ma salai lai kha, rang puisa ni bo bepar. Aboni bagwi chwng tini ringmani jotono bwkha bwchalaijak, bwkha thonlaijak, bwskangni mass gathering o phainani bagwi bwrwirok jotono ready tongo. Aboni bagwino jotono kha sranglaijak tini o mega mass gathering no nasing tongo, nasinglai tonglaio. Tei kaisa hwnkha hwnkhe oro bo 14 tarikh o chini hangrai rok hinwi tongo, hangrai 14, 15, 14, 15 hangrai tongo. 16 tarikh o hwnkhe ba mas puila rok, bekereng khibnai rok, oborok hinwi kok kisa salaikha. Salai phano obo baksa thangnai, baksa to thangnai no, jara problem tongnai rok, jara thangya rok to phainai, omo hai khe rogo bo kok salaikha. Obo chini o program belai kheno kaham no wngnai, asa khaio kaham no wngnai chini o program. Borok to tini ang to, chwng to 20 hajar ni target khlaikha, borok bo tei se sabla 20 hajar ni se bangnai hinwi nai. Obo bwswk wngnai norok media no aphuru norok nuksinai, bwswk borok bagno bubagra phainai, bubagra speech rinai. Chwng to jotono no invite rinai, hai phano chini oro speech narwknai, chini bwrwi rok speech narwknai, tei bubagra narwknai. Chini oro o Tipra Motha, YTF, tei oro o TISF borokno bo ringnai, tei ADC hapang rokno bo, borokno bo ringnai, tei TF borokno bo ringnai. TF to tam supporting ya tongnai. Tipra Mothani wing se chwng, YTF, TWF, jotono chwng Tipra Mothani wing se hwnkhe bo tam support khai tongnai, borok bo tongnai, borok bo phainai. Bwrwi, aw, thikno, bwrwi rokni mass gathering. Tabuk romdi Tipra Mothani mega mass gathering o to bwrwi rok bo thangla na. Hwnkhe chini oro bo borokno koboknai, borok bo chini o mega mass gathering bwrwi rokni o borok bo phaitung hwnwi chwng kobogo. Hai phano bwrwi bangnai hai se.